Bikin es krim goreng yuk. Ini tuh bener-bener mudah bahannya, cuma roti sama es krim. Pertama kan siapin es krimnya, kemudian kalian bagi menjadi beberapa bagian. Nah habis itu kalian siapin roti, taruh satu potong es krim di atasnya, kemudian kalian tumpuk lagi pakai roti. Habis itu kalian tekan pakai gelas, tujuannya biar ngebentuk sama pinggir-pinggirannya rapat. Udah deh, simpel banget bukan? Tinggalkan masak di kompor dengan minyak panas atau di air fryer. Di sini aku ada air fryer sama kurang lebih 5 menit. Dan udah deh jadi. Luarnya tuh hangat tapi dalamnya dingin. Cobain deh, pasti kalian bakal ketagihan. Likey